masa in lungdamna i ko ngiat hi. Amen. Halleluiah. Tuni i nasepnate hi zongin i kalsuannate Topa ei ompih ngiat hi aw. Zani bang Highway 35 tungah bang hi leh mun nih ah accident om maw i aw. Tua mite pen Topa eite i mawtaw hawlsiamna hi lo a, i kikep zawh mana cidamna i pia hi lo i aw. Topa ama hehpihna tawh eite ei cing ei kep manin tuni amah phat thei ding hun pha a ngah kia hi manin i Topa min lawp mahmahna tawh phat ziahziah vai e. Amen. Kilawm hi Topa Jesu. hehpihna sim lo cih tawh Topa min phatna i vekpi nei zo lai vai. Tuni a tampi la i sak khawm leh Topa i hehpihnate ngaihsun in ah singlamteh tungah a buak kei sisan beh tham lo in ah i nuntakna ah nisim nisim i kansualna khempeuh Topa i ompihna hang beh in ah i nuntakna tawh ciang tung hi thei man tuate lunggulh kawm in ah tuate ngaihsun kawm in ah Topa min phatna i vekpi nei to vai. hamphatna, pahtawinate nang a hi ei Topa. Ka lunggulh mahmah uh hauhna, gualzawhnate zong nangmah nei pia hi ei Topa. Nangmah min hong phat ung ei Topa. Phatin kilawm sam ci ei, phatin kilawm sam ci ei. Nangmah hehpihna ci ei, nangmah hehpihna bek hi ei Topa. Oh, nangmah tungah lungdam ko ngei a Topa. Oh, na tate nangmah hong phat thei ding hi Topa. Hun phate nei pia, cidamnate nei pia, nangmah hang hi bo ei Topa. Nangmah min hong phat ngiat ung ei Topa, lungdam ung ei Topa. Nangmah phatnate Topa, tangciang dong nei gualzawhpih nuam ung ei. Ka neih lai ka hun ah Topa, Ha Siangtho Pasian, nangmah nei makai ngiat ding deih in. Topa Jesu min siangin ka hunte khempeuh na khut kong muh suah ngam in kang peuh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian phat ding mi tamza ka kong ken man nuam hi. Amen. Khualzinte zong tung kia ta hi. Kei zong zuze dol pawi ka pei. Mipil tam mahmah, misiam tam mahmah. A langkhat a gilo zong om veve hi a. Koi pet ta mi a mual mah. Ai mailam a khanto gimnam mahmah lele hi a. A pei theite mailam a pei ding. Hanciam vai, tua ciang zong. Pawlpi pen kiphawh mahmah maw hi. Va khualzin ta in. Ei ama nuam pen hi a. Halleluiah. Gimnam mahmah ta hi, tung zong la pian pian te. Very close, na ci. Tuni Lai Siangtho mun khat sim vai a, bia khat na ni. Late 95 pan sim ang e. Hong pai un, Topa phat ni, eite a hong hu, a hong honkhia pa tungah lungdamna la sa ni. Amen. Ama omna ah lungdamna ko in pai ni, phatna late ama tungah lungdam takin sa ni. Bang hang hiam cih leh Topa in a lian Pasian khat hi a, khat bek ci hi a, a lian Pasian khat hi a. Pasian khempeuh tungah kumpi lian khat ahi hi, amah bek hi. Amah in leitung khempeuh uk a, guam thuk pen panin mualsang pen dawn dongin amah in uk hi. Amen. Amah in a bawlsa tuipite uk a, ama bawlsa leitung zong uk hi. Amen. Hong pai un, bia in kun ni, eite hong bawl Topa mai-ah khukdin ni. A sang pen Topa a bia kha ahih manin tua a sang pen Topa in minthanna pahtawina zosia tang ta hen. Amen. Ama bia ding pai ding pei zosia Topa in a thupha namkim tawh tuam ta hen. Amen. Tuni zong hun pha khat ngah kia ahih man nuam hi. I bulletin sung om mah bangin pei pai vai in ah i hun zong solid sak mahmah ding, a hang nuam ta zang ding. Amen. I sa hi ve aw. Amen. Suakta ta zang ding hi ve aw. Ci vai in ah sumpi dong dingte zong kithawi un leng, koite neu ve ang na sim un leng hi aw. In ah a ap dingte zong pei pai un leng. Ci vai hi. Sumpiakna nei bang ve. Halleluiah, itna le hehpihna tawh kidim bang ni kong biak Topa Pasian aw. Topa nangman tuzan teng lawmtan nang kimsan zing mawk a te cidam lawmtan nang na sap zawh man le tuni in Topa nangmah nipi ni biakbuk siangtho teh pawlpi kimtan le lungnuamtan na nei kikhopsak thei man na tungah lungdam kong ko masa hi. Aw Topa Pasian tham loin ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat ka nasepna te ah cidamna, lungdamna, gualzawhnate nei pia tham loin tuate sung pan ka ngah khit uh Topa. Sumpite zong, sehsuate zong, kong khen khitte uh Topa. Nangma gam le lei a kizang, nangma minthanna a kizang sumpite sehsuate nang i sak nading deih in kote Topa Jesu Khristu min suan phutphut maw nuai suak ka ngah mi bang ni kong biak Topa Pasian aw. Amen. sawma khat ahi zongin, lungdamna sumpi ahi zongin, cikpi ahi zongin a khiatte zosia Topa Pasian a za, 100 a za tul khat nang thukya nang pia ta hen. Amen. Khatvei bang Sia Kap Kun tentan ei pian a, a za 10000 dong pia hi ci maw ni ei aw. Amen. Lai Siangtho mun tawh ei aw, ang gen, ang et set pen. Pasian in ciangtan nei lo a thupha i pia thei pa hi zin, tua thupha i a pi zosia tung ta hi len, ma na ma zong pia zo semsem dingin Pasian thupha i pia ta hi aw. Amen. Ka Lai Siangtho sim ding bang mangngil zezen te me. Sumpi ap na ding. Tua te ci dan na. Bang e. Sinsa pi mah song phiat ba ci. Song phiat pi mah sinsa ba ci. A si tawh kibang e. Tua dan a kilehbul kawikawi lungsim nawn da bang na hiang. Lungsim takpi tawh i piakna le Topan thupha i pia ding hi ci tawh hi. Tua le tuna banin zom vai na. Naupangte thupha pia ding le a huam thei na ci vai aw. Huaisen han pai vai na teci pang nuamte zong ding ziahziah pai vai aw. Zani zong thungetna pei thei lo hang thungetna nang phuahnate lungdam ei lei aw, thunget vai. Halleluiah, halleluiah, zani tuni kikhel lo vanglian Topa Pasian, Topa nangman na tate kote kal khat zaw kal khat na kithuahpih a Topa, na ompihnate hang lungdam ung ei Topa, na septe na sepna hi zong, sang naupangte zong Topa nuamta sangte kha thei ahih manin tua lungdam ung ei Topa, i nunte i nopna ah mawtaw hawlte mawtaw hawlna sumtum pusuahna ta ei ciang ei kem ka Pasian na tungah lungdam ung Topa, tuni dong ciang Topa, nangma kithuahpihna, nangma ompihnate kicing ngiat ei Topa, na tate hoihna sepzawnate ei en hi zo lo in Topa, nangma Topa hoih Pasian le itna Pasian na hihna tawh Topa kote sepna bawlna nangma tungah thupha bawlnate hang nangma thupha i pia ding lecin Topa, nangma thupha ngah ding na tate kilawm siam ei Topa, mawhna tawh kidim na tate Topa, a mong nei lo itna tawh nei it a nei hehpih man tawh lungdam ung ka Pasian. Amen. Nei tham lo le tuni Topa naupangte zong nuamta Topa sangte kha thei man Topa sang hun kia dihte zong nangman aw cidamdam ta a Topa, hoih ta a le nuamta a Topa sangte kipat thei kia nading na hehpihnate ngen ung ei Topa, beh tham lo le Topa, aw siasia mah hoihte zong nangman nang piak nading zong na hehpihnate ngen ung Topa. Amen. Tun banah Topa nangman ka siapa, siapa pi mahmah zong Topa, cidamdam ta Topa, innkuan uh a Topa tami USA leitang a kote tawh kithuah khawm a nangma leng nangma huang sungah Topa, kote nangma adingin mapang khawm thei dingin a sawt loin Topa, innkuan cidamdam ta nang tungsak thei nading zong na hehpihnate ngen ung ei Topa. Kote sep thei, kote bawl thei om sih Topa, hi mah ta se le nangma muang, nangman Topa, nangma a hun tung ciangin Topa, kote Topa nangma hun zong a ngah sim thei ding le a ngah zong ngiat dingin lungduaina le Topa, nangma tungah upnate Topa nangman ei pia lai, ei kuan lai cin hehpihnate ngen ung ei Topa, na tate Topa tami leitung nuntak sung tawh nangman keima sep sangin note a lianzaw a sem ding hi, na sem ding hi na ci mah bangin, aw damlo mite tungah Topa damna a pia ngiat ding le Topa, aw nangma i Topa gupkhiatna thute kote nuntakna tungtawnin Topa kilangsak ngiat nangman, nangma kang neihna uh, nangma adingah khuavakna tate ka hihna uh, ka nuntakna hi zong Topa, aw ka kam ka mua ka hamnate, ka gamtatna ka luhehnate tung panun Topa nangman a kilangsak ngiat nangman na tate sak ngiat lai ta cin hehpihnate ngen ung ei Topa. Amen. Aw na hoihna na itna na hehpihnate kicing ei, tuni dong ciang na ompihnate hang lungdam ung Topa, tuni pawlpi mite Topa, damlo mite tungah Topa nangman damna i pian le lungsim kha pumpi damlo mite tungah nangman a thah in nangma kong pan ang pei, aw lungsim tawldamna Topa, aw kha damnate nangman ei kuan ngiat lai ta cin hehpihnate ngen ung Topa, suakta lo mite tungah suaktahna nangman ang pia ngiat le Topa, nangman a lungkia thanem a tu lai ta Topa, aw a om kote ka kiphawk kha lo hang nangman Topa kote lungsim tawng dong en ka Pasian amaute tungah Topa nangman nangma muvanlai thate a thah nangman guan ngiat lai tan Topa. Amen. Nangman Topa ka kalsuanna ding uh ka mailam Topa ka kalsuanna dingte kote kicianta tel ngiat a Topa. Aw kote i nawngkaisak thei nangma thu tawh i kigamlasak thei ding ze-etna tuamtuamte nangman aw a nawh zo ngiat ding le ze-etnate sungah nangman in na tate kithuapih nget lai ta in cin hehpihnate ngen ung ei Topa. Kote khat veivei Topa hamsasa in nisim ka nuntakna sungah Topa, aw nangma tungah ka upnate kim thei zel ei Topa. Tuni a thah in Topa ka upnate nangman ei behlapih in Topa. Ka upnate nangman ei khanpih nget lai ta in cin hehpihnate ngen ung ei Topa. Nangma khe phungah tuni a thah nang zuan ung ei Topa. Nang tawh lo in kote kalsuan zo sing, nang tawh lo in nungta zo lo, nang nungta zo sing, nang tawh lo in Topa nuntakna a mawh napi hi ei Topa. Nisimin nangma itna, nangma hehpihna, nangma sungah lungdamna thathah tawh a kidim ngiat Topa, kha sungah a thu tawh a kalsuan a khangto nangma na tate ahi semsem ngiat ding nangman thupha ei pia lai ta in cin na Tapa Jesu min suangin nang piahsa na hehpihnate hangin lungdam ko ka nei la kan vai teng khempeuh mi thu teng khempeuh na khut kong musa a pen thu ngen ung vanglian Topa Pasian aw. Amen. Topa nipi khat tawh lei cei kei bi aw, ama maipha sui cei ding i papi mi mangkin. Topa le bi mo suai tu hi man hang i bi Pasian in minthanna ngah ta hai no. Amen. Kei i ang te ciang pan nop pen in wa tulsa ka pe uh. Ko ta ka kikhop lo na, va kikhop om mang ta ya na, MZBC ama ta ciang Gilgal ah va kikhawm ta ayo. Va kikhawm ta ung, Pasian man na le koi koi Topa mun ni va kikhawm ayo. Topa minthanna ngah ta, i pawlpi ong phawk mahmah ung e. Va kha nang na pei sia koi pei ding ei veo. Nang na sep sia koi sem ding ei. Nang na om sia koi om ding ei. Veo. Nuam ye, nuam ye. Van ci dia. Una nita, nipi ni nita, ko pen hun nga ni kici cia hun nga nai ko pawl ang man se pei va e ci nai 8 val pawl a hun una ka nu khon ang e le khon pe se mama ding ci ci e he va sa ke ve yo sa la mi la la ci. Ka lungsim patau pen a i kikhop hang a yong thugen te yong i lulang khala la i lungsim i lungsim i lungsim phal dik suak kai zan lam in khon khan hoih si maw le yo ci. Tua le bang le pei vai ci tua ka pei. Topa ro takang pei lam zang ding ding in ne ko ang pen tana yong mang na khalang tung. En Topa lam kala yo zan kim batang maw pen khoi na ke bang patau pen a. Patau pen a yang le Topa i gual zaw pen ban ce motor bang ma ci lo yo. En sita ma lam zang ding ding tana bang lampi ta ai hui tam ka si ding na ka tun dong zang suan in zang suan bang ma la wai na om lo yo Topa ci na ma ei tung sa ei man hai Topa minthanna ngah ta hai no. Tua ciang le em na pe i pa pe kiphong yang ma ei kiphong yang ma in tua ciang le man ci de na lungsim na ma ci i ha tha i aw nuam long i ha tha nuam long in bang ci le ei mama i pawlpi ma kilunggulh ngiang ma i aw lungdam i le nuam i Topan ci le min ei kimusak kia hi man hangin i ve Pasian in minthanna ngah ta hi no le. Amen. Lungdam ei aw, Hakha sung tawh, tui mipi kha sung tawh, Topa in nuntaknate ei tung ei kem in teci pan ding pen tam mahmah, tam mahmah in a hangin hong bang tom gen vangin nipi ni pen nua nipi pen kang kikhop thei lo uh hangin hi aw, khual i zin hangin i pawlpi pen kingai ngen ngut hi aw. Kingai ngen ngut in ka nupalpa pen ko bian va tuan kawikawi ta ung cin. Kei pen ka tuna kipan a lum den kang pei ding a tho. In cin a den ka hi va lian ciang a, cin a le sung lam nuam lo ahi ciang a, ni ni kim va lumpih peh tangin hi nan le Topa nei ciang i kem Topa hoihnate zia in hi aw. Nawhsa nawngkainate om het loin inn lamah kitung kia hi in nipi ni kikhawm a ci uh zong pen nita service hi bo i aw, Sunday service hi lo hi i aw. Sunday service pen ko zong tana kikhawm thei ta lo vet ka hi uh ciang hun a zong kikhawm ta lo vet. In tua zah ciangin i pawlpi kingai e i aw. Bang bang le sun nipi service pen amau zong a kikhawm hi tuan ci e i aw. In hun a ninga ni nita service khat tawh hi lo, Sani ni nitak service le Nipi service beh hi po va. Amau zong hun a, pawlpi mite in ka nite, a nite uh pen Topa thupha tawh amau ni a na hi hang a pawlpi uh na kibang lo hi a, tua ciang pawlpi khat tua amau hi pawlpite topi hun tua, ka nuphalte zong va kihel thei ta ci. Kei bel inn ah inn ngai hi a, inn ngai hi in, cu sem in pawl pawlkhatte zong pei in, thupha pen, lampi pen tampi khat om hi a, hum ang haw khat le nite tawh ka kiho uh ciang le ei i khuapi pen hi a, hun a naupangte khan nading le tate innkuan khan thei nading a tua dan a hun a na sangte uh a hi a, Pasian thu kihilhkhia ding ci dan pen, bang e, lunglut huai sa mahmah ung ei ci hi a, inn pawl pawlkhat om e, in, thunget in a hat ding, tangta Pasian mai ah, i na din ding thupi va hi aw in, thunget simsial in zong i tenna khuapi a dingin phaw va hi aw, sangte bangte zong, mi nang kilunggul thei ahi ciang le hi aw, tua mite a ding zong, thungetna i thunget simsial in phaw va hi ci tua mi, ang gen nuam ing in dam le bitta, kikhualzin in dam le bitta ang kitung kia in Topa Pasian tungah lungdam hi aw. In ka lungdam beh tham lo a, tua, i pawlpi tami i din zawh, nipi kang kikhop lo masa pen tua pen, tu tungah ka khualzin nidang zong pen pa, khual kizin ngian in zelna hi aw, a yang a kikhop lo ding pen bang e, lem kisa kilungmuang khoikhoi lel lai hi aw. In ta teng pen, aw, tana zong kikhop ta lo vet hi ciang le, hun a zong Sunday service pen kikhawm ta si vai ci dan lungsim khentat va ia ciang dongin ang kiphaw e, i a tana ang kitang lo na va kitang i si e. In tua mi khat zong pen, pawlpi pen kingai ngen ngut hi ci i a, kingai ngen ngut hi ci a, keima zong, ka lungnuam lo beh tham lo a, hun a ko bang pen a lawp kei la ci hun a, i leng na nei hun ding simsial a, ei kung a thunget tawh hi lailai ding tek ci ko pen a lawp kei la ci i a, hi nan le, hun lem khat ciang le hun a, Tungthangte mahmah zong, ka hopih kia, ei, khat vei teng kithawi kia uang na ka. In ka cinopna kingai ngen ngut hi, i aw, kingai ngen ngut hi, ci tua mi, lungdam kote ci panna tamteng nei bang ei, lungdam ei le. Amen. Halleluiah. Amen. Santawntung kiama zingsang nitak khuavak pate a musak i piak Pasian pahtawina le minthanna ngah masa ta hen. Amen. Zingsang tho si le hang pa ei teng tana om sivat a tho lo pen kibuaipi ve yo. In kei, teci pan nading zong hi na, a lianpi zong hi aw, Topa na i ci mah banga, high school te hi aw, ang zo thei ciangin hi aw, lungdam ung ko ing. Tua ciangin a i hia lawmbawm pen, meng niang in a ang lu hi aw. Topa in a a zah tampi hi aw, thupha hong piaksak ta hen. In ta a Lai Siangtho zong pen hia kimpui in hong bawlpih in a keima tel hi na yang Group sunga ka gen hi na, deih uh mah deih lo uh mah lah ang kithuk nia nawn lo hi aw. In ka cih ciangin group sunga hi aw, thu khat hi hoih khat ciangin a i deih a i deih hoih khat kizasa le hang nuam hi aw. A bang a ci deih a deih lo a deih hi aw. Bang dan a deih hi aw. Ahi si le, bang e ei sangin a a hoih zawm le hi aw. A hoih zaw le, tam hi a hoih zaw deih cih khat hi aw. In ei a ate a hoih khatte a dinga zong hi aw. Bang ci ding e, tha kingah lo hi aw. I deih a hi le, tam hi hoih mah e hi aw. Ahi si le lah, tam sangin a hoih zaw khat ken nei ngei aw, cih khat hi aw, i pawlpi group ahi zongin a, i nupi group ahi zongin hi aw, nidang ciangin a, i thuzaksakna khat a om ciangin zong ang at un hi aw. Ci vai in tua mi hi na, a Lai Siangtho bel kei, ka tel hi in Mate a lian 18, a neu 18 hi na, note kiangah a taktakin kong gen in a, leitungah na kham peuhmah uh vantungah zong kikham ding a, leitungah na phal peuhmah uh zong vantungah zong kiphal ding hi ci hi na, ka lawmbawm a hi aw, belh ding hi na, tua mi, Kimpu in zong hong bawlsa hi aw, tua mi zong lungdam mahmah. In siapa in a hi aw, tua mi lawmbawm na ciangin a, hun kipat ding ciangin a, thupha hong piapia deh cin hi aw sia. Ki en. A kiza deh mah, kiza na hi aw. Ci lai leh, lungdam e leh. Amen. Amen. Om to lo hi. ta lo ahih leh lungdam hi. Nupite nasia mahmah uh ci, Topa na za tampi thupha ang pia hen len i a, nupite innkuan tua ciang, tua sungah zong i koih ding tampi Pasian in i pia hi aw. Amen. Amen. Tua leh tuni pen kha tawm ni a ciang i aw, mission sumpi dong vai lasakna om diam a, lasakna zawh ciang mission sumpi dong vai ina ciang ka dong ve a, te ngai. Tua ciangin tu thak pen ne khawm kini kha lo dan i ve aw i aw. Mangngilh hi lo in i ding vai hun pen tua hi na, vai in pi ciang pen bel bawl ni ve bel kibawl thei sam siam hi. Ai ngai ni pi ciang, gel vai cing tua mi kizasa hi. Ina vaihawmnate Topan thupha ei pi lo tua ciangin le, bulletin zong, tun pen kipatna zong sawt nai lo, i sam in, i silpa zong ka cing piang ni thei nai lo ciang, mai ciangin tua mai a hun uk ding hun zang ding cite i a, suakta pai lian lian le tua pen zong hoih, step hoih mahmah, first step a ding i a, mai lam a ding. In ha, cu tin ina, tuni bang kigen thei ding i a, tua zong hoih ding. Khantona lam kahto vai. Amen. Okay, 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 okay. Lau ding. Oi. Om lo hi. Om lo ding. Okay. Tua le, sumpi dong vai ni, mission sumpi dong vai na. Bang e, Galati a lian 9, a beng, a lian 6, a lian 9 bo e, sungah. Na hoih sep ding cimtak kei ni, lungkia loin sem lehang, a hun a tun ciangin a gah i at ding hi, ci aw. Na hoih sep ding cimtak lo ding Pasian in. Tuni i target mahmah ding pen mission in kipan nai lo Pasian in ai hang. Tun mai ciang zong sia, koi e, Sia Thang bang pei le zong ama mission focus in hi a. Tua mi zong hoih tan ang gen ma. Ang pei thei le cina hi a. Ai ve. Nang sumpiakna ni ano? Siak si di. Sumpiakna ni. Ka mission sumpiakna ni. Hun bel eima khut sungah om hi lel ei a, bang pen masa ding ci bel eima thu hi lel ina thu ngen masa vai lel ei a. Halleluiah, itna hehpihna tawh kidim kang biak uh Pa Pasian, lungdam ung ei Topa. Nangman hasima ka nei uh ahi, Topa nangman tuni hatawh ni mission sumte, Topa nangman khatvei ei a kaikhawm thei dingin hun phate ei ngahsak na himna tungah lungdam kang ko hi Pa Pasian. Tami mission sumte Topa nangman ang khenkhia na tate tungah Topa nangman a za tampi in Topa nangman na thuh kia ta in. Topa nangman khamangthang tampi takte Topa nangma kung ang tunna hi ta heh. A kizahna a gam le lei ah Topa nangman khamangthang a ding le Topa nangma lenggah huan sungah Topa nangman a golzawhna tampite ka sepzawhna uh hi ta heh. Ka pawlpi uh Topa a cidam nading hi ta heh. Ka innkuan bangkua sung uh a cidamna hi ta heh. Ka sepna ka bawlna khempeuh ah ka mavanna uh hi ta heh. Pa Pasian Topa nangman thupha ang pia suk ngiat in. Lungdam ing Topa ang pungsak ngiat in. O Topa nangman ka pawlpi uh Topa nangman ei phungvuang ngiat in. Lungdam ing na hehpihnate kicing hi cin tami sum, mission sumte nangma khutkua sungah a than kang ap kia uh hi vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tu-in a thuciamna muangin ka om hi. A sih phat tawh hong sawm leh ka siang ding hi. Mawhna sung pan suahtak ding thu ka ngah hi. A thuciamna ka lam bang thei kha lo zezen phot hi. Lungdam e, Pathian mimal zosia Topa'n thupha pia ta hi uh. Amen. Mission pen Pasian i vaihah tangtang i cing hi. Mate sungah in nuam hi e, tuni hun nuam hun manpha ngai ciang nuam mahmah hi a, tua ciang tun siapa hun pia vai in a kipat masang in a aman a deih bangin hi a, tana Topa tung khat ang koi tawh. Hai e, i mus a bung beh hi. A sung e, hoi sam e aw. Dih hi le. Dih le aw. Wow, hoi mahmah e. Ta tua tang tang koi tua le. Hoi mahmah e. Sip se aw. A kigu thei lo ding dan e aw. Topa tung kikil ding dih le. Lametna tawh sawm hi photphot ei aw. Tuna siapa i muahna in i hun seng ding Topa'n khut beng. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Biakinn tawh ka vai lei aw. Lungdam ei. In, tua le lawmbawm ding thungetna le apna nei masa vai aw photphot ah. In, Mate 18:18, a ca, Nu Niang in ang sim mah bangin, ken a man takpi kong ci in ah, leitungah na hen peuhmah vantungah a kihen ding hi, leitungah na phel peuhmah vantungah a kiphel ding hi, ci mah bangin, phel hen hi a, mi tungah i dinga gupna thu i pulak ahih leh mite in gupna thu gen a, nga za dinga kiphelna nga dinga ci ahi zong hi a. En tami sungah Pasian in ei i vangliatna ci vai, leitungah i hen kha le zong vantungah na bangci di e, kihen ding ci bawh di aw. Tami thu nei napi ei pi na tungtawn panin ah, tami tungtawn in khamangthang tampi takte na hi zongin ah, Pasian hoihna a muhna uh, a zahna uh a hi theihna ding le tami tungtawn pana kingah te tungtawn in Pasian minthanna hi nadingin, thupha piakna le apna nei masa vai aw. Topa lungdam ung. Nangma in ah nei kalsuanpihna, nei ompihna kicingte hangin na min ang phat ung Topa. Tukum a dingin Topa May ha tawpna ni, nipi tawpna ni, kum tha panin ah ni 152na na dong nangma nei kalsuanpihnate hangin nuam ing. Pawlpi zong Topa nangma nei kalsuanpihna ni 92 sung bang nangma nei kalsuanpih a, nangma hehpihna kang phat uh hi. Tun le zong Topa ka nute uh, nupite, lungsimte mah nangma thupha nei piapia, amaute zong ngaihsutnate uh gawmkhawmin nangma gam le lei a ding na sep theihna ding ahi zongin tami tungtawn panin na hoih na pha tampi takte sep theihna dingin, aw, lawmbawmte a bawl na tawh nangma khut siangthosak ka ngak uh hi. Topa nangman thupha piapia le tami sungah Topa, sumte zong guannopna, aw Topa a hunhunin nangman tatengah gamel nasepna ding ahi zongin lawmbawm a dingah Topa it sin lo tahin nangman lungsim nei khoih hunhunin Topa, ka khiat theihna ding uh ahi zongin ka sepna ka bawlna khat ciat uh ah, na tate sepna bawlna khat ciat mah peido peina gualzawhna cidam thatnate nei piakna tungtawnin nangma in Topa nangma minthanna ding nangma mah in na tate khat ciat lungsimte nang lawng dinga thupha nei piapia ding le inn a omna ciat ah zong nangman thupha nang omsak ngiat dinga nangma in thupha nei piapia ngiat ding zong thu kang ngen uh hi. Aw, guta bulu theite i guh theihna tuamtuam ahi zong tawh nangman kipelsak ngiat ding in. Aw Topa ka nute, nupite, Topa tupna ngimna tampi ma tawh a bawl uh hong kipan uh ahi ta si in Topa, ka pawlpi mibup un hoihtak in zang thei a, tami tungtawnin nangma hoihna tampi takte pulak theihna le nangma hoihna tampi takte ka sepzawhna uh le nangma hoihna tampi takte ka nuntakna ka muhna uh ahi dingin nangman thupha nei piapia ngiat ding. Aw Topa nangma khut siangtho sungah ka ngap ta ciang Jesu min tawh thupha pia ngiat ding. Jesu ka Topa min suangin nangma khut siangtho sungah ap in thu ka ngen uh hi. A bangin ka biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Nuam hi ei aw. Pawlpi pi khat hi ka kalsuan na. Pan ba ni Topa ni kalsuan pi ahi nuam hi. Tami ma sungah i mu simsim i ni a, i sumte zong Ko bang nidangin tana Mangte pawlpi a ka sep lai bangin, sumpia nen ka deihna uh leh bung khat ka koih un tuana ka khol lenlen uh hi. In, tua mi pen khol lei, hong tam mahmah hi. Tu lah ciang bel sum nen zong tampi kizang nawn sam sin. A hiang kizang zelzel veve hi. Sum nen a omna leh tam pen, a sum dangte pia lo ding bel hi lo in hi. Sum nen i neihna limlim leh, sum dal so kia lo limlim dingin tami limlim pen, cimawh gentheite huh nading ahi zongin, mission sum a ding ahi zong ci banga khol in tua zawh pana pawlpi sung panin a, tuamtuam dong tuamtuam a om leh zong tua mi pana, tua mi sum teng pen bana pei in he in, thupha bawlna zang hi a ci dan tampi lawhcinna kingah. En tu tami tungtawn panin Topa tampi lawhcinna i pia dingin lamen hi. Tua leh nuanipi bang pen kimu kha si maw in, pawh mahmah ngei aw. En, Zoom ei kihonpih lo maw in. A hong dingte gel la, khat la Fort Wayne lamah, khat la Tulsa lamah, da Kimpu Ngintang lamah kicing lo ei ciang a hi. En, Kimpu tu kong a, bang bai zong ina, nang Ngintang zong buai lo hi, ina hi ciang tua ciang siapa zong, ina kupa zong ka ngan mah bang ina, a hun a pi din zong pia vet zong hi mai vai in. Ci a, ei zong nai lang val ka ngah zo ta ciang a, ngah zo ta lo. Bang bang le. Na dong tawh kei zong na dong tawh lo na ta vang ei, tua mi na puso. Ni, phaw ngei, nei thungetpihnate uh hangin zong nuam i ngei hi, a. Ina cia, Wesley in a thungetna i ngetpihnate zong zani antan thungetnate zong tatsa lo a nei ngetpihnate hang un a, nuam mahmah ung ci tua mi gen nuam ing. Tua leh, tuni, khat le khat kinoset vai ei, a. En Topa na, ni 152 i, i zawhpih zo te. Tua ciang i official ta i pawlpi kipat zong ni 92 nihna hi ta hi, a tuni ni 92 nih a cinna hi na. Tuni, nang tawh Pasian ka pia ton kha manin nuam ing, ne ci lim phot phot vai. Tami zong pen i kingai lungsim kituah teng bia ton theihna ci pen a thupi mahmah le, a manpha mahmah hi a. En, koi, nuam lam in zong khat veng gen, koi ei khat i ci dan hi leh, i lungsimte zong i kithei lo kon zong hoih veve hi a khat veng gen. Ai, kithei leh zong kito ton lo thei mai hi a, khat veng zong kito ton lo thei mai hi. Ai ang pa, i vekpi na lungsim hoih vive mah ko ding i lam in hi a. En tua pen midangte ci vai hi, i veng lam te hu lam a te ci vai. Nuanipi zong nuam te na, hun nuai hun pha a na ngah thei dingin lamen kei zong thungetna tawh, ang na kihal thei ning ahi a. En, Thawmte, tua ciang, Kapliante ci mah bang, nuanipi bang pen zong kei zong, kang kihel thei lo cilna ka dan khat hong suah ve ni a. En, bai khat hi hiau vau kei a, a na maw na ciang khat om kei, hong pawh mahmah hi ci, tua hong gen nuam hi. En tua le tuni, Pasian kammal ei pei masang in a, i vekpi na a dam kim dingin zong lamen in ngei a. A ciang, Mumung, a ciang Mumung ka mu tawh kibang ve hi na hi a. A nu lama Mumung mah hi mah hi a. A tawh ka a mai ang dim le kilawm sang hi. Topan damna thanna a i piapia suak ta heu. Amen. Na, tuni na, limpha suahna tawh kisai a, limpha suahna ding tawh kisai na tua mi khat, hawm hon lei ci, kikum lei ci tua mi, ngaihsutna. Tua mi na, thu ngen in kiging in a hi a. En, nua, a masa na, nua, nua i hun bawl in, ka ci ciang nua a nukhia pen, ci vai a tua mi in, tawm khat, ka na in a sempi phat lo sim teng tawh, i hun pen, sawt sim le kilawm. A in na sempi ei, ka ta in na sempi ei, no. Lo, ki a ding na. Lo tami. Ka lam han bang. Tami hong ko lai ding. Hi ve. Tua le continue to share, okay. I banah in, tua dan hi le a muna kol zaw khat hi mah nung a na mah dan sang mah tun tua dan khat in sin vai ni aw. In a masa na, ette hoihsuahna i a vangliatna ni aw, tua mi i kikup ding in a, gelna le ngaihsutna, tua mi nei in a, a lam dan khat, hun na khat na dan khat, kei le kei zong guan in ka kipiakna ding in bawl vang in ni. Tua le, tua mi i thulu sin ton vai aw. Ette hoihsuahna i vangliatna. Aw, ken bel na aw, tua lim za, pasin nang na sim pian uh kul vai aw. En, tua mi munah ette hoihsuahna i a vangliatna tawh kisai in a, di Paul in a Korintu pawlpite a thapiakna ahi a, en, Korintu masa a lian 1, a meng 4, 16 le 11, 1 hi a, tua mi sim pai vai hi a, khat nih thum. Tua hi ciangin kei gamtat bang na gamtat nadingun kong thum hi. Kei in Khazih bangin ka gamtat mah bangin note zong kei gamtat bangin na gamta un. Tua mi munah Paul in kei gamtat bangin na gamta un ci ngam maw, i guai tuni khat le khat, i ci ngam gei mah. Iyo. En Paul in, tuni in a Korintu pawlpite a thapiak mah bang eite khat ciang zong a tha ei pia in tha ei tawh ciang eite tung zong ei hopih hi, iyo. En kei mahmah zong, follow my example as I follow the example of Christ a ci mah bangin a tuni in a, eite khat ciang i nuntakna sungah mite tungah, i innkuanpihte tungah, i lawm le gualte tungah, i pawlpi mite khat ciang tungah ei zongin a, i nasepihte tungah, Pasian thu tawh kisai hi na le ei zui in i ci ngam dei mah tua mi hi. Now, today, as Paul encouraged to the Corinthian pupils, today he is still speaking to each one of us. Follow my example as I follow the example of Christ. A ci mah bangin tua mi, follow ya, tua dan khan bek, okay. Oh, sorry. Okay. Ci dan man pei so vai, okay, okay, a ken na le tawm khat lem phasin. Ahi zong na ci vai. Tua le i nuntakna sungah, naupangte i, naupangte a meng tungah kipan a peina a pen. En, di zong ngaihsun ngei kha si e. Ahi hangin a, di naupangte lampei kipat cil pen. I tate, ta neite le nau nei ciat ngeite zin a, thei ciat vai ni. Naupangte a lam, a pei uh pen. Mi ahi cia lam pei lo phamawh ahi ciang cia, ama thei tawmna tawh kisin hi loin. Naupangte a nu le pate a gei a pei kawikawi ei muh ta ciang, ei kei zong tua bang pei nuam hi ei cia. Ei kawpi uh ahi tua pen, tei pan sente i muhkhiatna ahi a. En tua mahmah banga kha lamah zong i nuntakna i kalsuanna khempeuh ah zong tua mi pen ei kian khinkhian ahi na ahi a, tua mi tunin i phawksak nuam hi. Tana children imitate parents ci hi a. Naupangte tua le, as a children we imitate parents. As a parents, we have to care for them. Somebody, some people, our family members or our co-workers are imitating us. Iyo, a tana, a students imitate teachers. Iyo, a sang naupangte a siate en tua ciang a, a pa ta khat uh ci vai. A kimawl siamte i zong ina champion khat iyo. I zui uh ci i zong. I pa tate khat kitu khu hamtang ci. Iyo, tua ci in tana mi a kinua zui mi ahi ngam a bangin, Paul in a follow me ci ngiat iyo. Ei zui in ci ngam hi, tua mi i ci ngam ding tua mi tuni in a, Topa mimal kim, ei hopih ta hen. Ina, ya ti ding ciat in hong kithawi nuam hi, tua ciangin, Paul in tua mi a ci ta ciangin a taktak in a, aman kiphatsakna tawh a ci hi lo. When Paul is talking like this, or when Paul said like this, that to follow him, he was saying, not arrogantly, but he was saying, if you watch my life carefully, you will see Jesus. Tua mi a Paul i a gen ta ci kiphatsakna tawh ci lo ni. Tua mi munah bang e ci le, bang hang e ci, ei nua zui in ka cihna pen, kei ni ei zui nau le Jesu ang mu ding hi uh teh. Amen. Tua hi ta ciang mi kung ah i unau sanggamte kua kei nei zuihna le Jesu mu ding hi teh, kei nei zuihna le thupha ngah ding teh, kei nei zuihna le vantung gam tung ding hi teh, i a ci ngam ngiat ding na, tua mi ding na, Topan thupha i pia ding ci tua mi ka thungetna hi a. Tua ciang leitung ah i bangci a dahhuai thu khat pen bang hiam cih leh mi tampi takte tapidaw i hihna a benefit bek kidei hian in, a yang a tapidaw i hihna i nuazui khat i hihna i a phu a kha pia ding pen tua mi ki-ut lo hi. Here the tragic in modern Christianity is that many believers want the benefits of Christianity without the responsibility of discipleship. Most people or so many people want only the benefits from being a Christianity or following Christ, but they don't want to give the price. So today I would like to encourage each one of us that as we need or as we would like to enjoy the benefit of Christianity, let's encourage each one of us to take what is the responsibility of discipleship here. Tua mah bangin tuni a khat le khat ei le meima zong tha i kipia ding hi. En Pasian in i upna tungtawn pana thupha i deidei mah bangin zong thu mi khat i a phu kha zong i pia ding, i ut ciat ding, i pia ngam ciat ding, i pia nopna lungsim i nei ciat ding ci, tua mi gen nuam. Tua ta ciang Pasian mah zong tuni ciang dong mah hi. Paul uh mah banga ka nua ei zun a ci ngam ding, Pasian in tuni ciang dong a sui lai ahihna hi. Tua ta ciangin bang hiam cih leh kei nei zuihna le Pasian hoihna na mu ding a, a ci ngam ding Topan tuni ciang dong sui hi ci tua mi zong i phawksak nuam keng hi. And God is still looking for men and women who can say, "My life reflects Christ enough that others can follow my example." That is the reason Paul is encouraging to the Corinthian people. And then today, I would like to encourage each one of us, let's copy what Paul says. In tapidaw hihna pen a copy na, van bel a tuh kidei lo te ya, a tuh khu ding hi se ve. Paul in a ci pen imitate, Greek lai a hi le imitate, keima ei tuh khun a ci mah banga ama hi gamtat bang, ama ci bang gamtat ding, zui ding pen tua mi pen ama deina hi. A tua ta ciangin a, here Paul is talking about to imitate him. But we don't like things of imitation things, right? Like, but here Paul is talking about to follow him, to copy him, to imitate how he loved God, how he suffered for God, or something like that. Tuni Paul in eite tua ei cina, Paul pen ama thongkiatna zong thuak, kibawlsiatna zong thuak, a hiangin aman Pasian zui teitei, bang hang ei cih leh kei pen Pasian in ei teelsa ahih manin, tua bangma in mi tampi takte in ei in hitkhiat hi ci aman theih ahih man tua mi bangma gamta ahihna, tua mi ahihna hi a cin. Tua hun lai-in a Korintu khua pen cih leh a hau gam hi a, di ta sipai lamah a hau hi. Tua ta ciang ahi hangin a, bang ci dia, ha lamah zong amau sothui mu tuamtuam om, bang hang cih leh tua laitak in zong Roman te in a bawlsiat laitak uh hi a, tapidaw te tapidaw hihna zia bawlsiatna tampi a ngahna uh, a thuahna uh, a thuah hun uh ahi ta zia in amau haksatna tampi thuah hi a. Tua ciang Corinthian church also struggle with division, pride, sexual immorality, competition, and spiritual immaturity hi a. And the more khangto mahmah gam ahihna mah tawh a kisui mah in a, khat le khat zong kikhenna ahi zong, lungsim kituak lohna, kiphatsahna ahi zong, ta ciang nu le pa lamah a siangtho lohna ahi zong, khat kidemnate ahi zong, ha lamah picin lohna a ningning ang tuak cih pen Paul a muh tak ciang Paul nget. Here, Paul writes as a spiritual father, trying to restore order and maturity. Hi a, tua mi munah Paul nget, tua teng a muh tak ciangin spiritual father, kha pa khat ahihna tawh, ta a hoih lote pen phiat a, hoih ta a restore kia ding cih tak ciang a, hoih ta a lam kia ding hi a, picinnate om theih nadingin, tua mi pen aman Pasian vision tawh a pawlpi a na hanthawn a na hihna. Tua ta ciang tuni in a eite khat ciat zong i om omna spiritual father, kha pa ngiat ding a zong Topa in a ei deih hi a, mite i etteh, mite i mai-ah a lim hoih ding mah a suang dingin Topa in ei deihna Paul i tungtawn panin ah tuni ah Pasian eite khat ciat ei hopih hi ci tua mi zong gen nuam hi. Tua ta ciang ta tengah a Korin masa lian 4 a meng 16na ama i kammal i a cihna munah bang ai cih leh, a masa na, "Be ye followers of me." The original word, it means that mimetai, i mimetai cih ta ciangah literally means imitators, i imitator, a tuh yu rawtu, i in a tuh kideih lo in a tuh yu siam ding, tua dan mah gamta siam ding. Tun kei te na bang khat gen pah ding ci leh, a Korea te bang pen gam zong mahmah hui aw, sathau hi khat zong a tah lo gam, bang hi a taza dong a gam hau khat suai ci leh, Mangte nget i Pasian thu a up zia mah zong Pasian in zong thupha pia zong hi na. Tua ta ci amaute nget in Mangkangte ci limlim pen thupi sa ngiat uh, a nuntak dan uh, a khuahe dan uh, i a pilna nei dan uh ahi zong. Tua teng pen thupi sa ngiat uh, i te cing a pilna a thupi sa nate thupi sa i cian laite zong simin tua mun tungtawn pana tampi ta copy ta ciang uh a tun leitung a bang i a gam a 10na, a 11na, a 12na tungah a tun theihna uh pen tua mi ta in. Tamunah khalam a tuipi cin theihna ding, leitung a tuipi cin theihna ding, ette ding om le ette tate ette siam ding kha. Khalam a zong ette ding mi om le ette siam ding. Tua ta cin tua mah banga mi tampi ta ten zong ei ette hi ci tua mi a tawntunga i phaw ding, i kam paham simin i a tua ta cin mi tampi ta ne ei ette na uh bang hi ci le haksatna i tuah ta cin tamin bang a ci thuah mawngmawng ei i a thangpai na ding kha tamin a thangpai na bang a ci danin a phisian mawngmawng ei ci ai zong i a ei kian hin khian a hi na. Tua ta cin ei te pen a Paul i gen ma bangin a example hoih ding te i hi ci tua mi tha tu hi. Ke nuam in tami mun a mun ta kammal a Greek kammal a zong copycat ci ni a mei tu ku tu mia. Tua cia reproducing a pattern ni a pongsan ta khu pian le tho lo cia tua mi a tho kia kia ding a Topa nei dei hi ci tua mi gen mai. Tua ta cin when Paul was saying that, "Imitate my walk, my faith, my obedience, my devotion," Paul ngiat in, kei nua ei zong ci ta cianga, di ka up zia ei zong ei copy un hi mai. Tua ciang ka thuman zia, i Pasian na ka sepna, Pasian thu ka manna. Tua ciang my devotion, kei i kipiakkhiatna, Pasian a dia na ka sepna te ei en un a ci ma bangin, ama Lai Siangtho sung i simna sungtawn a i mu khempeuh i lutun in i la siam in a tua mi kihanthawn nuam hi. Tua ciangin Christianity was never intended to be merely information. No, it is transformation. Tami ta ciang a hi a hoihna na hoih cia information pe i a thu a la beh thei ding hi lo, transformation kilamna nei ding hi. Lai Siangtho sim ta ciang zong, aw, Pasian i hopihna om ta ciang, aw, tami thu hoih khat hi beh tawh khawl hi lo ding, tua mi kipuasa ding, tua mi kilamdang sa ding. A thu genna tunin zong Paul Pasian ei hopihna pen, aw, tun Paul in tua bang a gen ahi khinkhia ahi aw, ci beh tawh khawl lo ding, aw, kei zong khel nuam hi, tami zong tunin a tami thu ka za masang le ka za zawh kilamdangna khat teitei Topa ei pia aw ci a thu ngen thei ding. Mimal kim Topan thupha pia ta hen. Amen. Tua ta ciang tania, Paul in 11na khatna sungah i a cai gen sa mah bangin, Paul in tami ci ta ciangin Paul in, when Paul says that, he doesn't say that, "Follow me instead of Christ," but he says, "Follow me because I follow Christ." Paul in tami mun ama Paul taza dongah a ci ngam na, ama hoih ta. In public, each action, his faith, each devotion is alignment with Jesus. Tua le, a masa na, tami, a thu khat ni, thupi khat le ni na. Vai, yo, simton vai. Pasian in ama thuman, ama thuman hi na, a kilat nadingin mite thugentehna tawh lak hi. Pasian ama thuman a kilat nadingin mite tawh thugentehna lah hi. Ei a mite tungtawn in ah, mite i nuntakna tungtawn in ah lah hi. Tua mah bangin Pasian in ama thuman a kilahna dingin nang le kei zong i gentehna tawh ei lah nuam hi, ei zang nuam hi ci tua mi, tua mi tom kim in ah kikum nuam hi. And Christianity is caught before it is taught. Ci bang e ci le tami pen bai ci. Tapidaw limlim mite in thu a za nau le amau i koina khat ei nei hi lian. Gentehna bang Kudate bangin a tapidaw khat hi a cina le pen amau a muna khat a tuam hi lian. A hoih a mute in a hoih a mu bangmah, a hoih lo a mute in. Gentehna bangin Covid lai bang ci le tapidaw a hina le pen Covid natna a kilawsahte hi, ahi zong hi a. Tua ciang pawlkhatte bang bian pen tapidawte pen bian pei le pastor ten sumpi i ci ding hi ci te pawl. Amau sumpi i piakkhiatna i a manphatnate thei lo hi ciang amau tua ban pia na mu ta hi ci dan. Tua te ciang tana tapidaw hina pen mi tampi ta ten amau le ei bang kilamdang lele ci tawh a ciamteh tampi ta om maw le. Tua hi ta ciang eite pen i nuntakna, i khuahehna, i kalsuanna, i nasepnate ah, i sungtum putthawhna, i mawtaw hawlnate ah, mite in aw tapi tate pen gamtat hoih bo ve aw, tate sikan nei ve aw, tate koite hi di aw, cia ei kantat cia aw, tate ei le tapidaw ve hi maw le, tua zia amau hi ci thukhua lo ve. Tua mi zia koi man mu ta si le zong amau a sikan nei ve i aw, ci ei te pawl a kimu theihna ding tua mi thupi ding a ta i aw. In tu hun ta ciang a, ta gentehna bang, ta teng a nidang a siate Lai Siangtho tang ka siate khat le a lawmpa khat na sem nial in a yang a, CCTV in a tati te om lo a, CCTV in en zai khin khan hi lam amau thei lo. Thei lo ahi ciang a, a zingmawng ta ciang a hu a Lai Siangtho ka sangka ngei pa sia pa pen a tati ten han in nang na gawlpa nang pen om suai len sem suai len nang tuma ma na van zial in pei tan ci. Tua le ama zong phun kei, ba pei zenzen ding kei. A kei ama tawh kibang a hong pei ka sim a, na zong tu zan thapai ka sepui sim a, a ci ta cia. A phun kei tua le ama zum khan a kihan khian in, a kiensah khian, a CCTV kiensah ta ciang a bangmah a gen thei lo lian, meikhup lian, a ci dan a hi. CCTV tawh tun leitung bang a pen CCTV, Korea la bang ci pen a gam uh meng le lei cia CCTV i kilot vel lo ta hi. Tua mi pen bai ci le, di bang ci le, di mu khen khat popo om le zong pali te na thu kan na a nop na ding a ci dan ma. Tua dan ma hai hai om ta le i aw, CCTV ei zai ma ba hai hai om ta le mi ten ei en den hi ci tua mi ma. I phawk den ding tua mi mah. Bang hang e cih leh tapidaw pen mite in koihna ciang khat a koihna pen bang hang e cih leh tapidaw mihoih mipha tam lo ahi ta. Gandhi mahmah in tapidaw hi, na Jesu pen hoih lo thupi lo. Ahi hangin a nuazui mite gina lo hi si leh pen tapidaw pen a hoih hi, Jesu pen a hoih lo hi. A ci mah banga ei pen Gandhi ci dan mah mite ei ci lo nading a ci vai. Tapidaw pen ei hi, ei kici ding tua mi a thupi ding. Tua ciangin i phawk den kei ding a thupi ahi a. People or children may forget lectures, but they remember lifestyle. I thuhilhnate zong naupangte pen bangci dia mangngilh kha na vai a. Ahi hanga bangci dia i gamtatna khat, i lifestyle, i nuntak zia pen amau mangngilh thei mahmah lo. Tua hi ta zia i innte mahmah thupi i hi na. En nidang kang ci ni mah bang Lai Siangtho zong khat vei tengah i tate mah sim nop sim a sim kinei vai kang ci phial dan mah ahi khat vei tengah. Tua mi pen i tate mah ei en ahi hi khen a. Tua ciang naupangte mahmah as a children, your friends, unbelievers are copying you and looking you. Tua mi naupang khat ahi na tua zong amau zong pen a en gige khat mah ana om gige ahi na. Phawk ding zong thupi. Tua ciang the disciples did not merely hear Jesus preach. Topa Jesu nuazui mite, nuazuite Topa Jesu thugenna beh a mu hi lo hi. Amaute bang mu e cih leh Topa Jesu thu a ngetna, thu nget, amau bang thu ngetna ngetpih zo lo kimu ci dan ahi zong hi. Tua Topa Jesu nget in a mite pen mawhmaisak ci nget, mu nget uh. Tua ciang a hahsatna zong thuak kei kai ngiat ci ahi zong. Tua ciang aman mite in natna vannuai a mu khempeuh, ama tawh kituak natna khempeuh, kituak kha khempeuh i tungtawn panin te in natna zong damsak ci, tua mi zong tua mu, tua dan ma i nuazuite man a mu ma banga a gamtat kia mah bang mah, ei zong i mu mah bang a, i Topa Jesu mah nuam a, eite pen tu hun tak ciangin Lai Siangtho tungtawn panin ah Pasian hoihnate, Topa Jesu gamtatnate zong tampi mu i man, tuate mazuite mah tawh kibang mah i zui thei ding, tua mi thupi ding hi ci, tua mi gen nuam. Tua ciangin ah Paul became a living sermon hi. Tua mi bang pen tu laitak Tanakuria pawl ka pawlpite mah bang i nuntakna tawh thu a gen, i nuntakna tawh sermon a gen pawlpi mite hi ding a ci mah bang ua, tua mi pen Paul ngiat pen amah a living sermon, a nungta Pasian thugenna ahi mah bang eite khat ciang zong i nuntakna tawh sermon a gen gen te hi ding Topa in ei deih hi ci, tua mi. Amen. Khat vei gen kia nuam hi. Tua tak ciang minute 20 te hi a, nai pen ni ngei a, nua pen ka nai da sianpi lo hi ciang a, hong sau pian in, tua mi pen ei kisungsak simsim. Paul understood that his life itself was ministry hi a. Amah Paul ngiat in a tel mahmah khat pen bang hiam cih leh amah nuntakna ngiat in ministry hi a tuat ngiat. Tua mah bang eite khat ciang i nuntakna, i gamtatna, kampauna khempeuh ahi a, i nuntak ngiat pen ministry hi ei ci mah i ngaihsun thei ngiat ding. Tua mi, tua te mawhmawh lo i a, deu lo i a, mamung deu lo a ci dan mah a deu lo te hi na. Bang ci leh mite ei en ci gige, i nuntakna tungtawn mah khat teitei, phattuamna khat teitei ei zong sin nuam uh hi ci i phawk ding, tua mi pen nuam hi. And tua ciangin Paul in ama hahsatna a thuah hangin ah, aman a thuah kei kan a hang pen bang hiam cih leh, i nuntaknate, ama nuntakna ngiat in thu gen hi ci a thei ahi ta hi. Tua ciangin tua tengah i nuntakna in zong thu gen den ahi na. I hahsatna i thuah tak ciang zong, i awngmian tak ciang ahi zong, i guallel tak ciang ahi zong in ah, mite in ei en ngiat, mi i mawh maisakna a te ei en ngiat, ei copy ngiat hi ci a ci a gensa tawm khat. Tua mi in zong kia ci pai. Tua ci a thumna, a meng a thumna sungah, the world needs authentic Christianity. Mi pen bang hiam cih leh, leitung ngiat in bang ci leh, tapidaw man taktak, Christian man taktak, Khrih han hi lo i a, Khrih yan mah a deih man taktak a deih hi ci tua mi tua mi ah en kia nuam hi. Bang hang hiam cih leh, the world is tired of empty religion. Biakna kinei pongmaw in a Pasian kinei lo i a, biakna bek kinei, a taktak a Jesu kinei lo i a. Tua tak ciang hypocrisy ci tak ciang a hansawng i, Korea i Kawl ham in a i a. Tu daw kang hansawng ci. Lai Siangtho tak Topa Jesu ngiat in biakna makaite pen, note pen mi hoih a kineite aw ci ngiat mah bang a, leitung in pen tapidaw tuh cim taktak hi. Tua ciangin performance Christian hi, pawlkhat pen performance Christian zong ki-om thei mah hi. Mi muhna mai-ah a hoih banga gamta ahi hang a lah, a pualam a tua ci lo a ci ahi zongin a om thei hi ta ciangin, tuni-in ah leitung in ah authentic Christianity hi a, a sit man taktak tapidaw hi na lunggulh hi, deih hi, ngah uh hi ci tua mi phawksa i om den ding zong tua mi om kigen nuam hi. Tua ciangin people are searching for authentic believers whose lives demonstrate hi a, leitung in ah mite ngiat in ah, bang ci leh ci leh, tapidaw man taktak ahi a. Tua ciangin authentic believers ci tak ciangin thu um mi man taktak en uh hi. Amaute sui pen bang hiam cih leh humility hi a, kiniamkhiatnate zong, tua ciang purity, sianthonate zong, tua ciangin gayuna ci vai, compassion neite zong, integrity hi a, consistency ci, a thuman citak hi a, a thu lai nimnum lo hi a, Pasian um ing a ci mah, um mah bang gamta, tua ciang Pasian um ing a cihna le Pasian um tapidaw khat i nei ding ahi ci ni a, Lai Siangtho simna, mi mawhmai sakna, mi telsiamna, mi huhna panpihna ahi zong a kim a nei ding mite in ah leitungah a ngah uh hi, sui uh hi ci zong tua mi i gen ei thei ding a tua mi na khat nuam hi. Tua tak ciangin ah, a thupi nihna en dih leh, kha lam makaihna hi a, muh theih thuman cihtakna kisam hi a. Tua mi munah spiritual leadership hi a, request visible integrity ci, tua ciang kha lam i makaihna munah muh theih thumanna cihtakna kisam hi ci. Mite in ah tua mi en hi, sui hi ci tua mi ah gen kia nuam hi. Bang hiam cih leh tua mi in tua munah pen bang ci leh thumanna cihtakna i khat popo i bawlna a kisamna hi a. En ta ding ah, Paul could boldly say, "Follow me." Paul in a hang sa de kei ei nua sun a ci ngam na ba pe ba hang ei ci lo ai ci ta cia ama i mi muna a gamtatna le mi mu lona a gamtatna Pasian a upna tua mi pen kithukhat ci vai, because his private life matched his public message. I mite tungah thugen mah banga mite muna mual lona zong ama thugen mah banga gamta ahi mah bangin aman kei nua zuin a ci ngamna tua mi tua ta zing a ni tua mi mah ci ngam a i mite tungah i nuntakna le mite i muhna le i muh lohna zong i nuntaknate kithutuah a, mite tungah ei zui in a ci ngamte hi ding, tua mi thupi mahmah ding. Tua ciang integrity means wholeness i ta dingah Judah phiangmah ci ci ta ciangah ta mun lian a pen a kithutuahna i the wholeness ci ta ciangah the kithukhatna ci vai i khat vet i gamtatna zong kitukang nia na lo ci nopna ci vai. Tua ta ciangah integrity comes from the idea of being undivided i ta mi mun lian a kikhenna om lo i a kithutuahna. Tua ta ciangah Paul was not perfect, but he was genuine i. Ta dingah Paul pen amah le amah zong perfect sina ahi zongin amah pen thuman kitkiat i tua mah bangin i perfect zo si zongin maw khel loin i om zo, i om zo sitset si zongin i lungnem ngiat ding, nunnem ngiat a i om thei ding tua mi zong kisam ding hi ci tua mi zong i en oi. Tua ta ciangin God does not require perfection before influence. I en ta mi mun ina Pasian in zong a taktak ina ei hina, ei uapzawna, kicinna, perfectna sangin kicinna, ei uapzawna, ei hina tawh mite uapzawna Topan deih zaw hi ci tua mi zong gen nuam hi. Tua ta ciangin a ni a meng nina, your example has power. I nuntakna, i example te ni pongtet ti te na vang nei mahmah hi ci tua mi zong kiphawksak nuam hi. Tua ciang whether you realize it or not, i phawk zong, i phawk si zong a, i innkuanpihte, i mi, i lawmte ei en khinkhian hi ci tua mi i phawk ding. Tua ciang i naseppihte ei phawk, ei en khinkhian hi. Tua ciang a younger believers are watching i kha lamah a picing sate, a picing na dote zong ei en hi, ahi zongin a eite tuk tawh na sin uh hi. Tua ciang your children are watching i tua mi pen i naupangte zong ei en cih den uh hi. Ei tungtawn panin a cia naupang lampei a kipsin silna pen ei i lampei na ei muh pen tua mi mah a man kawpi in tua mi tawh a tu khua a hanciam a lam a pei thei mah banga ei kian cih den hi ci tua mi phawk tawntung hi. Tua ciang i khangnote zong as a children and also somebody is watching us. Tua mi i phawk hi. Tua ciang a people often imitate i mite i mu mah banga kigam. Tua ciang a Mangte monkey see monkey do ci te a zawng khat a mai a va gamta ta le cin na bawl bang bang bawl va lo ngai ni zawngte bang copy siam mahmah. Tua dan mah zong a hoih lam a copy dan i siam ning zong a thupi khat hi. Tua ciang a bang ci di e, ei nuntak gamtat zia i a bang i thupi sak cite mite ei en cih den i gamtatnate tua ciang a i hamdante zong tua ciang a i thunget nuntakna zong thupi. Tua ciang i worship lai mahmah zong matter i a thupi. Tua ciang a your consistency matters. Ci ta ciang a khatvei le vom, khatvei le kang tua bang i lo i thanki bang a zong lai lep lup lo ci dan i i thugen bang a nuntakna tua mi pen zong thupi mahmah hi. Ci tua mi a tawpna mah gen mai tua ciang ta mi a thumna le a tawpna ding a gen ding hi le influence is a stewardship i a tena aw za lun mu mu i uap zawna pen van gil dan khat mah a thupina hi a. Influence is not merely popularity. Mi uap zawna pen maw bang ci le popular na mi tam i deina zong thupina a hiang tua mi hi masa lo mi uap zawna mi ten ei banga gamtat nopna lungsim a nei thei na ding tua mi uap zawna. Tua ciang aw ci i a ama phat dan, ama Pasian phat dan pen nop ci ve aw cia mi ten ei en mawh ding ahi zong i a tua ciang ama i nuntak khuahei dan ama pen bang ci ke khami mahmah i ciang tua dan a gamtat hoih ve aw cia ei kituh nop za dong a nuntak theihna ahi zong i a tua mi khat thupi ding hi ci zong gen nuam. Tua ciang biblical influence is responsibility i a bang ci dia Lai Siangtho i gen mi uap zawna ci pen tavuan yu muh, tavuan tihtan muh i a tavuan lana tapidaw khat i hina le Jesu nuazui hing I cinna le Jesu nua zui nuntakna khat a khat veivei leitung mi hihna tawh hasakna va i zong tuma kum 2000 lai pen ah Kha Siangtho ei kibawl zo. Tua mi Kha Siangtho tungah ngen in ah, Topa aw, ka nuntak nop bangin nungta zo zo si veng aw. Ei hu in ei panpih ci le, ei hu ei panpih ding Kha Siangtho ang kibawl zo ahih manin tua mi Kha Siangtho a zang siam thei tawntung ding le tuni a i gen mah bangin ah, i nuntakna, i gamtatna, godly, Pasian nuntakna hoihna i a vangliatna te a tawntungin phaw a, mite a dingin ah teta a nungta thei tawntung dingin ah, Topa in eite khat ciat thupha i pia ding tua mi Jesu min tawh thupha kipia nuam hi. Tua ta ciat, minute 30 i te hi aw. Na cim ta wei ba. Kei pen ka ci zel mah banga khat vei tenga bang ci dia. Kam ta lo na pi na yang ta dana gen vet lei ya. Di kizomzom thei na a yang ina, tuni pen hun hoi a ki lei minute 30 cing le nei ya in ta minute 30 bel nai khat bang hi va ka ci ven na ci maw le pen hoi het lo di. Good job, good job, good job. Nang ci maw le pen. Good job. Tua mi pen bel hoi ta, to to na i kikum ngan ngot kul ding dan khat i suak van. Bang bai zong na nuam i, a di di na bang ki ke thupi mahmah uh ci, bang ci dia ci le. Online tungtawn pana, Zoom tungtawn pana i zong na minute 30, minute 40 thu ngai zo ci pen bel ne dah lo hi uh ci i a. Tua mi Topa na bang ci dia, online bebe tawh hi lo dingin, a mi ngen ma ding i ci le zong, ken zong thu ngen, in no zong thu i nget piau cin, thu nget han mahmah le, i a. Amen, amen. Thu pa ngen ngen ken le zong, a mi ngen ma zong, kithuah le i pia di hi, ci tua mi zong gen nuam hi. Lungdam ei le i aw, in a, tuni a i genna tungtawn panin ah, i zak mah bangin ah, a nungta zo ngiat ding, ina Topa in mimal kim thupha i pia ta hen. Tua ta ciang a ciang tawpna la ding i a sanna lam ei pet a sanna lam ka toto dingte hi ei. Amen. Pasian in zong Kawlgam panin US ei tun zote. Tua panin zong, a sanna lam i ka lai nading bang ei ci le i nuntakna sungah mite in i thu, inn lam pan i thu a kizah ta ciangin. Aw, i aw. Di a sang lam a om hi e, i a, di mi a van zo hi e, mite tha pia zo mi hi e, ahi zong hi a, cia ei muh theih nading a sangna lam ka tawh keng ci kiamna kawm tawh. Tua mi tawpna la sa vai na tawpna thungetna le thupha piakna tawh, manpha le ei le hi a. Lungdam mahmah hi le. A sanna lam ka ka to hi, nisim a tha ka tung to hi, ka to kawmkawm kong tun Topa, hong suan to in a sang zaw a, Topa aw hong dam to inla, ka mu ngai nai lo vansang a, upna tawh hong dingto sak in, a sang zaw a hong suan to hi. Lungmanna lam na tamna a, midangte a ut hangin a, kei ka lungsim a ut kei hi, kei tupna a sang zaw mah hi. Topa aw ka dam to inla, ka mu ngai nai lo vansang a, upna tawh hong dingto sak in, a sang zaw a hong suan to hi. A sang zaw a mi siangte la, upna tawh kei mah in ka za, dawimangpa'n tha zaw nuam hi leitung sang. Topa aw, dam ko inla, ka mu ngai nai lo vansangah upna tawh hong dingto sak in, a sang zaw a hong suanto in, a sang pen dong ka kah nuam hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. Vantung ka mu dong Topa aw, a sang zaw a hong pi to aw. Topa aw, dam to inla, ka mu ngai nai lo vansangah upna tawh hong dingto sak in, a sang zaw a hong suanto in. Amen. Topa lungdam ung. Aw Topa, la ka sa mah bangin a sang zaw nangman nei suanto ding thu ka ngen uh hi. Topa, a sangna lam ka kahto nuam uh hi. Topa, kote tha beh tawh kahto zo lo ding hi ung. Tua ahih manin Topa, nangma tha ka kisam uh hi. Ka kisapna munah Topa, ei huh ding, ei panpih ding Kha Siangtho nangman ei bawh zo, ei pia zo na hih man nuam ung Topa. Kha Siangtho Topa tawh, aw, a tawntung nungta Paul uh bangin ah kei nua ei zui in a ci ngam dingin tuni a nangma thu a za na tate khat ciat nangman thupha ei piapih ta in. Aw, amaute nuntakna sungah Topa, aw, Topa, Paul uh bangin a ci thei nadingin haksatna tuamtuam om thei kha na va. Hi zong leh Topa, tunin nangman na tate, aw Topa, nang hopih ngetna tungtawn panin, aw Topa, nangman a lungsim khate uh hong lawng a, nangma in Topa, amau kisapnate in tha nang dim ngiat ding nangma khut siangtho ka ngah uh hi Topa. Aw Topa, Paul uh cih mah bangin ah Topa, nangma mah ang nua zui ngiat a, nangma tawh kibatna nuntakna zah kan nuntak theihna ding a sang zaw ah, aw, ei suanto in cin nangma tung ki-ap den thei ding ka nuntakna tawh nangman thupha ei pia ta in. Topa lungdam ung, tuni pi kal khat tawntung na tate sepna bawlna kalsuannate ah nangman na kithuahpihnate hangin nuam ing. Topa, a sung tumna uh, a pusuahna uh, a nasep kuanna uh ah Topa, van a puahna uh ahi zongin Topa, mawtaw vive hawl hi, zahhuai theihna vive, set lumpi tunga to uh hi. Nangma in, Topa, tuni ciang nong ei cin ei kipia mah bangin, tuni pi kal khat tawntung zong ei cin ei kipia in, zahhuai theihna tuamtuamte tawh kipelsak in leng Topa, a thuah zawh lo ding uh zetnate tawh nangman nang kipelsak ding a, mai nipi tak ciangin lawmta le kipahtakin nangma ang bia thei kia ding, ang phat thei kia dingin ka nuntaknate uh khat ciat thupha nei piapih kia dingin Jesu min suang kang ngen uh hi Topa. I Pa Pasian i hehpihna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khazih i itna thupha ahi zongin, Kha Siangtho i thupha a pawlpawl, kiho theihna, lungduaina, muanna, aw, ei i ci le sa tawh i zui zawh lo ding khempeuh i zui theihna dingin, amah i hoihna Kha Siangtho thupha a pawlpawlte khempeuh in tuni tengah, aw, Bethesda Myanmar Community ang kikhawm a pawlpi mite khat ciat tungah ahi zongin, i innkuanpih khat ciat tungah ahi zongin, Kawlgam tungah ahi zongin, a tha in tu le a tawntungin ang om ta hen. Amen. Amen. Bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye.